Mangc diqv dien naaiv kaax. Yie ga'naaiv nyam mbuo, yie ga'naaiv zong nzuov. Norm nor naaiv se mbuo jiex se daaih zong nzuov orqc. Ndau se daaih zong dongh siaaux wuic dungz. Ih hnoi mbuo daaih taux ndiev Phù Nhuận, Bảo Thắng, Lào Cai naaiv. Yie mbuo fu domh nauz mbuo ndau naaiv, yie mbuo daaih taux ziex caux mbuo mangc gaax, yie mbuo zuangx mv deix ziex caux saa nyanc. Saa nyanc ndau. Nyei. Naaiv meih nyei nqaang naaiv domh nauz nor. Naaiv nor se domh nauz nyei, domh nauz nyei nqaang. Đúng mà. Domh miangh orqc. Daaih yie mbuo daaih bieqc domh miangh biauv nziaauc. Kuh yiem nyei. Ov, naaiv yietc norm dorngx maaih yietc norm dorngx nyei zoux nyanc. Mv buoqv ga'naaiv ndiangx naaiv maaih jaax zinh hlang haic orqc, domh nauz orqc. Ndopv caux gu'nyuoz ndiangx caux normh zungv maaic nzengc. Ov, za'gengh zungv Naaiv mbuo mienh muoz, mbuo daaih taux ndau. Orqc, saa nyanc orqc. Deix saa nyanc naaiv. Liuz tov ih zungh geh gorn mborqc. Tov ih zungh geh gorn mborqc. Zongh nduov maah orqc. Gorngv haaix yie mbuo maiv gaengh hiuv duqv. Deix dorh ih zungh nzuonx orqc. Ov. Naaiv za'gengh mbuo za'gengh. Hnangv naaiv ninh se funx deix dorh zoux. Biopv taux norm mborqc hnangv, duqv biopv faaux naaiv. Biopv faaux naaiv deix ninh norm mborqc huv aqv. Biopv taux liangh hnangv naaiv, ninh guaix ndiangx-beih hnangv oc. Yiem ndiangx-beih hnangv oc. Yiem naaiv ninh beih hnangv lorqc zungv mingh hnangv oc. Hnangv naaiv deix gapv se gapv nongc mv zungh nyei, mv zungh ndiangx nyei. Dorh za'naaiv nzuonx oc. Gapv naaiv deix dorh za'naaiv nzuonx. Geh gaax ndov la'bieiv-qangx nor haiz wuov, maaih nie, ziouc jieqv wuov buo nie zuangx duqv nzengc. Naaiv ninh lorqc zungv mingh hnangv ninh. Lorqc zungv mingh. Hietv naaiv fungc norm. Naaiv se taux wuov cuotv hnyangx faam hlaax se wuov cuotv biangh. Faam hlaax cuotv biangh. Luoqc hlaax se cuotv biouv daaih mbuo siou. Mbuo siou luoqc hlaax cietv hlaax se siou aqv. Ninh biouv. Cuotv cunx nyei oc. Jiex dorv hnoi maaih deix baav cuotv biangh daaih. Weic dauh hnangv naaiv se ndongc naaiv hlo se ninh se guei cuotv zeiv biouv, cuotv zeiv biouv mingh oc ndongc naaiv hlo aqv. Hnangv deix ninh se taux ninh muoz naaiv guv cuotv zeiv biouv mingh hnangv. Deix taux mv deix louc zanc, Lorqc zungv mingh taux lauh nor ninh cuotv biouv taux. Naaiv mbuo muoz-doic mangc deix naaiv se yietc kaaix saa nyien naaiv. Dongh hnangv yie maaih norm video yie gorngv saa nyien bun mbuo mangc naaiv. Naaiv se yie mbuo Suangv Fu domh nauz. Domh nauz se yiem ndau nor dorngx se haaix nyungc thôn nor? Thôn Khe Bá. Thôn Khe Bá, xã Phú Nhuận, Bảo Thắng, Lào Cai. Haaix dauh mienh muoz mbuo qiemx zuqc ndongc saa nyien meih mbuo daaih naaiv oc. Yiem naaiv Khe Bá, Phú Nhuận, Bảo Thắng, Lào Cai naaiv. Daaih naaiv lorz yie mbuo Suangv Fu domh nauz, naaiv se yie nyei domh nauz. Naaiv lorqc. Dauh se yie mbuo nyei domh nauz oc, Suangv Fu domh nauz, domh nauz faix. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih taux yie mbuo yietc zungv oc, yie mbuo maaih i bei dauh, biaa dauh daaih yie mbuo naaiv, yie mbuo domh nauz domh miangh mbuo biauv nziaauc daaih mangc gaax ninh mbuo naaiv zoux nyanc zoux hopv nyei dorngx hlaaix. Wuov za'gengh daaih taux naaiv buatc ninh mbuo zuangx wuov ziex hlaaix yaac camv. Zuangx naaiv saa nyien camv, mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo qiemx zuqc ndongc saa nyien nyei nyim, ninh yangh oc, meih mbuo daaih naaiv yiem wuov thôn Khe Bá, xã Phú Nhuận, Bảo Thắng, Lào Cai naaiv. Meih mbuo mangc mv deix naaiv se ninh mbuo za'gengh zuangx duqv camv haic nyei oc. Meih mbuo haaix dauh qiemx zuqc se gunv daaih naaiv lorz. Buov jiex biouv hlaaix se yietc kaaix aqv orqc, naaiv zungv zuangx daaih. Yietc kaaix maaih, yie ziux diqv dien daaih bun meih mbuo mangc. Maaih jiex biouv caux ndau wuov, mv deix se ziex naaiv oc mbuo mienh muoz. Dongh hnangv yie gorngv bun mbuo muoz-doic mbuo muangx, mbuo hiuv duqv wuov deix. Naaiv se normh youc nongc, ndiangx youc nongc, caux mbuo pai ninh nyei naaiv ndopv daaih. Buov naaiv ninh ndongc zoux duqv camv nyungc ndie haic. Zoux ndie caux ga'naaiv ndaang maah. O, za'gengh naaiv se saa nyien camv haic oc. Saa nyien se ninh se guei hnangv la'haux nor. Ninh maaih jaax-zinh zoux duqv hlang. Meih zuangx duqv yietc hnyangx meih tu liuz, meih aengx gatv ninh, haaix kuaaiv normh yangh meih aengx gatv guangc. Gatv guangc liuz, hnangv nor se guei hnangv la'haux nor orqc. Mbuo zuqc gatv ninh ga'naaiv gox guangc mingh orqc. Naaiv zuangx ndeic hnangv maah. Zuangx ndeic orqc. Zuangx ndeic mbuo m'zing maiv ganh nyei tietv zuqc maaiz ndiangx. Meih gorngv mbuo ndau mbuo ndeic zuangx gu'maeqc wuov, ndeic nzangc naaic meih gorngv zuangx naaic duqv. Zuangx gu'maeqc nyei dauh orqc. Mienh dorh mingh zorpc la'haux zuangx daaih, zorpc la'haux zuangx, zorpc la'haux zuangx faaux m'zing ninh ba'laqc mv guaax mv benx. Ninh maiv buangx, ninh maiv banx orqc. Mbuo zuangx ndeic wuov ninh ganh louc mingh. Ih kaaix yie faaux m'zing mingh tham guan kaaix. O, zuangx duqv jangv haic. Youc zuangx ziex naaiv. Mv bung se yietc kaaix ziex. Dangh yie dorh zengv meih mbuo bieqc ziex lomc mingh mangc gaax. Ndau se yietc kaaix saa nyien. Ninh nyei nyim. Naaiv maaih ziex cin zungh aqv orqc, mangc hnangv deix aqv. Naaiv ga'naaiv yangh se, longc maaic se yietc zungh se funx nor funx daaih naaiv. Naaiv, ninh mbuo maaiz zungh 3000. Yietc zungh hnangv deix maah orqc. Hnangv deix, yietc zungh 3000. Deix wuov, gatv daaih wuov, Jangx nduov, nzuonx, jangx. Dorh jienv nzuonx orqc. Dorh jienv nzuonx mingh zuangx gaax. Zuangx naaiv, gorngv taux ndau longx naaic ninh houc hec siepv hnangv haic. Naaiv za'gengh buatc zuangx ndeic nor yaac orqc. Nie ninh maaih nie. Meih zuangx za'naaic yaac zoux miev ninh louc taux lauh, miev daic taux lauh hnangv. Yaac nyei. Naaiv sic jangv. Mv deix jiex yaac ndangv. Weic dauh se yietc zungv jiex se nduov ndopv mbuo ca'lengc maaiz orqc, norm aengx ca'lengc. Ndiangx aengx ca'lengc maaiz. Mv deix naaiv zuangx duqv, zuangx duqv i hnyangx aqv. Hlo hlo deix se zuangx duqv mbu'ziex hnyangx? Guaix mv deix naaiv duqv juqv hnyangx. Naaiv hnangv jiex naaiv se mbuo zuangx duqv, mbuo zuangx mbu'ziex hnyangx se mbuo se daaih duqv siouv. Hnangv gan zunv maaih deix oix longc nyaanh siepv se yoc domh, zoqc zunv domh 10 hnyangx mbuo se daaih. 10 hnyangx se daaih maeqv duqv benx orqc. 10 hnyangx nor se ninh zungv hlo, hlo haic nyei orqc. 10 hnyangx ninh lomh mv diuh zuqc biouv. 10 hnyangx se lomh mv diuh. Ninh mbuo ganh dorh zunv cie daaih tor orqc. Zuangx lauh nor se ninh aengx duqv ziangh orqc. Za'gengh ziangh haic nyei oc. Deix, mangc hnangv deix zungv maaih waanc baav diuh oc. Ninh normh hnangv sung nor orqc, ninh giouc aqv. Bung se aengx jiex. Bung se jiex nzengc. Jiex fai se sanh nyei naaic? Guon hnangv naaiv nor wuov. Weic, mbuo jiex nyei. Jiex nyei. Nziex ndaauv loh. Nziex ndaauv daaih naaiv mangc gaax. Nor se nqaang orqc. Dongh naaiv yie buatc meih nyei, se wuov, diuh waac ndie, zoux nza'zeix ndie wuov. Wuov diuh yangh niuz gong mbuo. M'diuh mbuo ndau maaih nyei. Naaiv, yaac zuangx zunv ninh ganh louc zeiv louc zeiv mingh hnangv orqc. Louc jangv zeiv jangv zeiv mingh hnangv. Mv zeiz. Nor se ndau deix nor hlo nyei. Ndau guaix deix se maaih deix maeqv, maaih deix jangx zuangx liangx daaih. Wuov dauh se zuangx ziex. Naaiv mbuo maeqv liuz aengx zuangx naaic. Yietc yiemc, yietc yiemc nyei orqc. Zuangx zengv ziex, ziex lapc. Zuangx 3000 diuh. Orqc. 3000 se liemh zengv deix wuov? Mv liemh mv deix oc, gan ndau nziang naaic faaux hov. Orqc. Nyei naaiv tong wuov jiex, tong wuov jiex njiec tong ndau daaih. Orqc. Se zuangx duqv 3000 diuh mv deix ziex. Huaa naaic nzongc hlo loh, huaa nzongc aac. Orqc. Huaa nzongc gauh fai hlo nzengc mv buoqv loh. Wuov deix se taux ga'zanc siou se funx deix nor, ninh mbuo funx deix nor funx? Funx ndiangx-diuh hnangv aac. Ndiangx-diuh yietc diuh. Ví dụ hlo se ninh mbuo funx daaih sortv liuz ndiangx-diuh laaix, mbuo ganh funx daaih mbuo maaic ziangh nzung naaiv se, haaix mbuo zorqv duqv mbu'ziex zinh hnangv. Gorngv mbuo maaih nhân lực nor se mbuo ganh maeqv se duqv camv deix. Maeqv naaic guei feix kaav maeqv nyei orqc, hnangv mbuo naaiv feix kaav nyanc deix ziex. Mv feix kaav taux ninh nyei muoz naaic, zorqv ga'naaiv kuaeng kuaeng daaih maeqv hnangv mbuo maeqv wuov jiex, ninh mbuo maeqv naaic nyei ndoh-zorqv wuov. Ndoh-zorqv. Kuv kuv nyei hnangv nor deix. Ninh se guei hnangv nzangc mbuo maeqv ndau wuov ndiangx-ndoic. Ndiangx-ndoic kuing nor orqc. Ndiangx-ndoic ndapv wuov. Hnangv diuh naaiv, ngaanc taux naaiv daaih, ngaanc naaiv ga'ndiev guan liuz, ngaanc taux naaiv daaih, meih yietv paaix, yietv paaix daaih liuz, meih zorqv ndiangx daaih yietv ziuc liuz nqoi daaih, maeqv mingh hnangv haic. Maeqv duqv taux mbuo nyei buoz domh mbeix liuz, mbuo guaix daaih maeqv diepv. Yaac nyei. Zuangx duqv ba'ziex waanc diuh. Zuangx duqv, lamh duqv 10 waanc loh. Lamh duqv 10 waanc diuh. Hnangv taux ga'zanc zungv maaih lamh dangh siou aqv orqc. 10 hnyangx. 10 hnyangx nor se guei feix kaav siou nyei oc, camv nyei. Dangh zuangx daaih. Dangh zuangx wuov. Orqc. Naaiv maaih deix hlo maaih deix aengx faix orqc. Hlo deix se zuangx ndaangc, faix deix se. Zuangx jiex biouv, zuangx jiex, yaac zuangx zaangv nyen. Mbuo zuangx jangx se aengx lorz zorqv daaih mingh zoux tuix mingh zoux gong. Nziex mbuo norm fu'nyuoqc naaiv zuangx jiex camv jiex mbe daaih naaiv? Camv ndeic. Orqc. Naaiv nor se dungz nqox biauv ndau. Ninh mbuo ndau yiem maiv nangc, maiv nangc yiem zunh. Maiv nangc yiem zunh. Naaiv yietc guei zuangx zong nyei orqc. Zong naaic, mv diuh jiex normh naaic, jiex normh mbuo jiex deic-bung maaih. Haaix nyungc, haaix nyungc norm? Naaiv, jiex normh, jiex normh mbiaangx wuov, jiex normh biouv wuov. Mbuo jiex haaix maaih, mv diuh. Mbuo jiex mv maaih. Maiv zeiz jiex, maiv zeiz jiex. Mv zeiz oc. Zong, zong naaiv, zong naaiv. Mv diuh naaiv mbuo jiex normh, jiex normh mbiaangx. Orqc, za'gengh orqc. Naaiv ninh maaih ziex nzimv ni. Dangh nziex naaiv oc. Dangh nziex naaiv, naaiv domh nauz wuov. Zeiz nyei. Yie mbuo yiem Sin Hoh. Orv, yie se ndau wuov domh nauz nyei nziex maah. Nziex. Dangh nziex ndiev nziaauc oc. Deix zuov i buo hnyangx, maeqv duqv nor meih maeqv deix bun yie oc. Meih maeqv deix bun yie nongc oc. Maeqv daaih wuov daaih 10 diuv naaic. 10 diuv. Aengx wuov Naaiv nongc deix. Mbuo ndau maaih 40 buonc mienh wuov nyungc. Mv deix se zong zong. Naaiv zuqc zong muonc daaih nor deix. Orv, naaiv se cing ziepc maac wuov hnangv deix zong daaih. Uix orqc. Uix aamv hnangv fai uix dungz zungv zong. Daaih meih yiem gu deix yie tengx cing ziepc maac zong. Cing ziepc maac yie tengx meih zong diqv dien kaax. Yie mbuo ziex mv haic hnangv nor. Mangc diqv dien naaiv kaax. Yie ga'naaiv nyaam mbuo yie ga'naaiv zong nzuov. Norm nor naaiv se mbuo jiex se daaih zong nzuov orqc. Ndau se daaih zong dongh siaaux uix dungz. Zorqv baac. Meih zong, zong hnangv daaih orqc. Orqc. Yaauc nzengc aqv. Naaiv. Ziux ndau ga'ndiev baac. Naaiv. Ov. Naaiv orqc. Duqv oc, mv guaa oc. Mv guaa. Duqv. Xin chào. Duqv, xin chào. Kuv duqv loh. Bye bye.